Сёйлей Магьачкъала. Танг яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар. Дагъыстан радиону къумукъ редакциясы оьзюню берилишлерин башлай. Эфирде «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программа. Микрофонну алдында редактор Нюхьи Бамматова, режиссёр Аида Гьасанова. Дагъыстан Республиканы башчысы Рамазан Абдулатиповну ёлбашчылыгъы булан республиканы исполнительный гьакимлик органларыны, олай да шагьарланы ва районланы оьз ишин оьзлер юрютеген ерли органларыны хоншу регионлар ва хоншу пачалыкълар булангъы аралыкъларына байлавлу масъалалагъа багъышлангъан генгеш оьтгерилген. Рамазан Абдулатипов Дагъыстанны экономика оьсювюню агьамиятлыгъын гьисапгъа алып, халкъара байлавлукъланы беклешдиривню агьамияты уллулугъун эсгерген. Бугюн пачалыкъ оьлчевюнде тыш экономика байлавлукъларын оьсдюрюв иши регионланы арасында байлавлукъ юрютюв иш булан тенглешдиргенде осал юрюле. Магьачкъаладагъы Россияны тыш ишлер министрлигини вакиллиги шо ишлени ёрукълашдырма борчлу. Балыкъчылыкъ булан машгъул къурумланы ишин янгыртмагъа герек, деп эсгерген Рамазан Абдулатипов. Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйынына ва гьукуматына тыш экономика байлавлукъларын болдурмакъ учун Каспий бойдагъы уьлкелеге сапарлар этмеге де тапшургъан. Астрахань область Мычыгъыш ва Ингушетия республикалары булан бирге яшавгъа чыгъарма болагъан проектлер къурмагъа герек деген ва 2016-нчы йылда Каспий бойдагъы пачалыкъланы регионара байлавлукълары деген темагъа багъышлангъан форумну оьтгермеге де тапшургъан. Дагъыстан Республиканы промышленность, сатыв-алыв ва инвестициялар министрлигине, милли политикагъа къарайгъан министрлигине, олай да Дагъыстан Республиканы гьукуматына Азербайжан, Къазахстан, Иран булан сатыв-алыв, экономика аралыкъланы гючлендирмеге тапшургъан. Генгешни барышында Дагъыстан Республиканы хоншу республикаланы вакиллерини чалышывуна байлавлу масъалагъа да къаралгъан. Дагъыстан Республиканы промышленность, сатыв-алыв ва инвестициялар министрлигинден бизге гелген малуматлагъа гёре, эсгерилген министрлик 2014-нчю йылда да Россияны субъектлерини арасында халкъ чебер саният малларын чыгъарывда биринчи ерни сакъламагъа бажаргъан. Дагъыстан Республиканы промышленность, сатыв-алыв ва инвестициялар министри Юсуп Умавов айтагъаны йимик, 2013-нчю йыл булан тенглешдиргенде, 2014-нчю йылда республикада халкъ чебер малларын чыгъарыв 1 миллиард 23 миллион 5 минг манатгъа ерли етишген. 2014-нчю йылда Сюлефкентдеги ва Испикдеги балчыкъ савут этеген, халча савугъан усталаны иши янгыртылгъан. Дагъыстанны туризм комитети март айны 14-юнде Москвада башлангъан «Интурмаркет 2015» деген 10-нчу халкъара турист выставканы оьлчевюнде бирге иш гёрювге байлавлу дыгъарлар байлагъан. Выставканы Дагъыстан бёлюгю кёп халкъны тергевюн тартгъан. 80 квадрат метр ерде ерлешген Дагъыстан выставканы аслу темасы дюньяны лап бырынгъы шагьары, Россияны бырынгъы шагьарларыны бириси Дербентге 2000 йыл битеген юбилейге гьазирлик гёрюв масъаласы. Дагъыстан стендге къарагъан туризм федерал агентлигини ёлбашчысы Олег Сафонов, Бютюндюнья турист къурумуну иш юрютювчюсю директору Золтан Шамоги, Россия гьукуматыны Москва шагьарыны ва Москва областыны хас ёлбашчылары эсгергени йимик, республика туризм тармакъда хыйлы оьсгенин гёрсете. Шо оьсюв Дагъыстанны башчысы тармакъны якълайгъаны булан байлавлу. Выставканы биринчи гюнюнде Дагъыстан Республиканы туризм агентлиги туризм тармакъны оьсдюрювге ва выставканы къурув масъалаларына этген къошуму учун деген диплом булан савгъатлангъан. Экинчи гюнюнде туризм тармакъда бирге иш гёрюв гьакъында дыгъарлар байлангъан. Ростов шагьардагъы турист малумат центри «Сага Вояж» деген акционер жамияты, Москва шагьардагъы «Контраст проект» деген акционер жамияты Темиркъазыкъ Осетия-Алания Республиканы «Казбек тур» деген милли турист оператор пачалыкъ управлениеси булан дыгъарлар байлангъан. Выставка бугюн, март айны 17-синде тамамлана. Выставкада дюньяны 140 уьлкеси ва Россияны 76 региону ортакъчылыкъ этген. Ростуризм агентлигини башчысы билдирген кюйде, 2014-нчю йылда Россияны ичиндеги туризм имканлыкълардан пайдаланагъанланы санаву 30 процентге артгъан. «Янгылыкълар» деген баялыкъ программаны давам этебиз. Сиз де билеген кюйде, гьюрметли радио тынглавчулар, Дагъыстан Республиканы башчысы Рамазан Абдулатипов 2015-нчи йылны республикада бавчулукъну йылы деп билдирген. Шогъар байлавлу Дагъыстан Республиканы юрт хозяйство министрлиги, юрт хозяйство илму ахтарув институту, Жамболатовну атындагъы Дагъыстан юрт хозяйство университети, Россельхозцентры Дагъыстандагъы управлениеси, Дагестанский госсорткомиссия деген чачыв урлукъ гьазирлейген управлениелери де булан бирге бир къадар чаралар оьтгере. Шону учун «Дагъыстан» деген агрохимцентр бу сагьатгъы вакъти Россия Федерацияны узакъ йыллыкъ оьсюмлюклерини электрон картасын гьазирлев булан машгъул болуп тура. Ондан къайры да центрда республиканы табиат шартлары тюрлю ерлеринде оьсмеге болур йимик емиш тереклерини тюрлю журалары булангъы каталог, пачалыкъны янындан этилеген кёмеклери гьакъында «Бавчулагъа кёмек гьисапда» деген китапча, тез емиш береген бавлар учун гёрсетилеген ерлени топуракъларына багьа береген методика тапшырывлар ва оьзге пайдалы насигьатлар гьазирленген. Министрликден бизге дагъы да билдиргени йимик, бавчулукъ булан машгъул болагъан уллу районларда бавчулукъну йылны оьлчевюнде оьтгерилме герекли чараланы илму-техника ишлерин оьтгереген ишчи бёлюкню составы белгиленген. Бавчулукъну йылны логотип белгиси этилген. Бавчулукъну йылны оьлчевюнде республикада 1600 гектар ерге бавлар салмагъа гёз алгъа тутула. Шоланы 200 гектары къысгъа болжалны ичинде емиш береген тереклер, олай да 9 гектар ерде сувукъ шартланы заманында да оьсюмлюклени оьсдюрюп болагъан ерлер, теплицалар къурмагъа да гёз алгъа тутулгъан. 2014-нчю йылда республикада 1200 гектар ерге бавлар салынгъан. Шоланы 45 гектары къысгъа болжалны ичинде емиш береген тереклер. Дагъыстан Республиканы къурулуш, архитектура ва яшавлукъ-коммунал хозяйство министрлиги Каспийск шагьарны административ къуллукъчулары булан генгеш оьтгерген. Генгешде шагьарны яшавлукъ-коммунал хозяйствосу эки пачалыкъ программада ортакъчылыкъ этегени саялы, яшавлукъ-коммунал хозяйствону янгылашдырывну фондундан акъча кёмек гёрсетив булан байлавлу масъалагъа къаралгъан. Россия Федерацияны Президентини янындагъы Дагъыстан Республиканы даимлик вакиллигинде Россия Федерацияны инче саниятыны ат къазангъан чалышывчусу, Гнесинни атындагъы музыканы илмулар академиясыны профессору Темирлан Жандаров булан ёлугъув оьтгерилген. Шо ёлугъув 2015-нчи йылда Дагъыстан жамият учун Дагъыстанны даимлик вакиллиги гёз алгъа тутгъан маданият ярыкъландырывчу лекцияланы бёлюгюню биринчи чарасы гьисаплана. Профессор аудитория булан «Музыкалы жанрлар гьакъында ойлар. Гимнни тарихи» деген темагъа гёре лакъырлашгъан. Ёлугъувну барышында ол тынглавчуланы пача Биринчи Александр биринчилей токъташдыргъан Россия империяны биринчи гимнинден башлап, Россия Федерацияны гьалиги замангъы гимнини тарихи булан таныш этген. Лекцияны барышында гимнни, байракъны белгилери гьакъында сёз юрюлген. Гимн — уьлкени, республиканы, шагьарны маъналы белгиси. Ахшамны безенлендиреген музыкалы номерлер аудитория учун хапарсыз савгъат гьисаплана. Къонакъланы алдына профессор чакъыргъан Гнесинни атындагъы музыкалы Россия академияны студенти, халкъара конкурсланы лауреаты, гитарада ойнайгъан Никита Неделько оьз чыгъышларын гёрсетген. Токъташдырылгъан плангъа гёре, гелеген ёлугъувда академик, Россияны Илмулар академиясыны философия институтуну директору Абдусалам Гьусейнов лекция охужакъ. Дагъыстан пачалыкъ техника университетде республиканы жагьил алимлери учун «Проектлени якълама уьйренебиз» деген темагъа багъышланып семинарлар ва мастер-класслар оьтгерилген. Дагъыстан пачалыкъ техника университетини радиоэлектроника, коммуникациялар ва мультимедиа технологияланы факультетини деканы Тимур Айгумов мастер-классланы оьтгереген септекчи санала. Чарагъа шо факультетни бары да курсларыны студентлери, аспирантлар ва магистрантлар, шолай да оьзге оьр охув ожакъларыны вакиллери жыйылгъан. Сиз гьаригиз оьзюгюзню проектлеригизни гёрсетип билмеге ва сизге береген суаллагъа терен ва маъналы жавап къайтарма герексиз, деп эсгерген шо факультетни деканы. Факультетни экинчи курсуну студенти Жамал Даниялов таклиф этген проект уллу муштарлы къайдада жагьил илму бирлик булан къабул этилген. Шо проектни яшавгъа чыгъармакъ учун студентге биринчилей тийишли акъча герек. Сонг буса о бир нече илму ахтарывчу конкурсларда ортакъчылыкъ этме гёз алгъа тутгъанын ва грантгъа ес болмакъ учун къаст этежегин билдирген. Дагъыстан Республикадагъы милли аралыкъланы оьсювю деген аслу программаны яшавгъа чыгъарывну оьлчевюнде Буйнакск районну Ишарты юртунда «Дагъыстанны халкъларыны адатлары, мердешлери ва маданияты» деген ачыкъ чара оьтгерилген. Чараны къурумчулары дёртюнчю классны класс ёлбашчысы Халимбекова ва юртну маданият уьюню ёлбашчысы Жамалханова «Дагъыстанны халкъларыны адатлары, мердешлери ва маданияты» деген темагъа гёре яш сурат этивчюлени выставкасын ачгъан. Ана тилде язылгъан яшлар учун къужурлу ва чебер адабиятны, этномаданиятны алатларын, милли опуракъланы ва ашланы, музыкалы алатланы ва чебер саниятны усталарыны малларын гёрсетген. Охувчулар чараны къурумчулары булан бирге чебер чыгъышлагъа гьазир болгъан. Олар къаравчулагъа оьзлени ата-бабаларыны тарихи гьакъында хабарлагъандан къайры да, булкъа, яшны бешикге салыв, той, Навруз, Земземире ва оьзге спектакллерден гесеклерин де ойнап, о замангъы яшавну адатларын, мердешлерин гёрсетгенлер. «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программаны узатабыз. Магьачкъаланы мэриясында 2015-нчи йылда республиканы оьсювюню аслу проектлерин яшавгъа чыгъарывну къурум масъалаларын арагъа салып ойлашыв оьтгерилген. Семинар Магьачкъала шагьарны администрациясыны экономика оьсюв, инвестициялар ва тыш экономика байлавлукълар управлениесини септекчилигине гёре оьтген. Семинарны барышында администрацияны структура бёлюклерини ёлбашчылары ва жаваплы къуллукъчулары ортакъчылыкъ этген. Семинарны Магьачкъала шагьарны администрациясыны экономика оьсюв, инвестициялар ва тыш экономика байлавлукълар управлениесини начальнигини борчларын кютеген Айшат Гьайдарова ачгъан. Ол оьзюню сёйлевюнде республиканы ёлбашчылары Дагъыстанны оьсювюню аслу проектлерин яшавгъа чыгъармакъ учун герекли чараланы планын пайдалы кюйде кютмек муратда администрацияны алдына салгъан аслу масъалаланы ва ёлланы гьакъында айтгъан. Экономика оьсювню управлениесини проект оьсювню бёлюгюню начальниги Лейла Раджабдибирова оьсювню проектлерин яшавгъа чыгъарывну тергевлерин оьтгереген Дагъыстан Республиканы башчысыны ва гьукуматыны администрациясыны управлениесини талапларына гёре планлар, гьисап беривлер ва графиклер къурувну къайдаларын ачыкъ этип гёрсетген ва англатгъан. Умумий алгъанда, семинар актив къайдада оьтгерилген. Ону барышында лап да аслу масъалалар арагъа салынып ойлашылгъан. Семинарны натижаларын чыгъара туруп, Айшат Гьайдарова министрликлер ва ведомстволар булан тыгъыс байлавлукъ юрютме гереги, шолай да бирге сёйлешип, къурумлу кюйде ишлеме гереги гьакъында айтгъан. Шуну булан бугюнгю «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программагъа гёрсетилген заман бите.